Semoga gol. Ya. Lah, arè kan supporter kabbhi. Nèka supporter, ghulâ penyiar, pemain nèka. Demikian, semoga terjadi kegolan. Kèng ruku' parpantè sessa, ruku', ruku'. Sessa. Ya usah apa sabbhâr, bâ'na. Ollè bârâmpa arè la? 2 arè? Bârâmpa arè biyasana? Sèngang arè. Nèser. Ma' tabâ' rembhâk bâ'na. 2 arè, sèngang arè. Korang 6 arè. Ini napa sabbhân, maca shalawat, jhâ' nu-anu, na. Tako' dhâddhi ana' dhâggi'ân temmo judam bân bâros sinana, anu. Aduh, nèser, ya. Ghulâ sè ana' sè akabin è Mekka, ghulâ atanya ghulâ ka bhisan. Dâremma? Ready? Kocan bhisan ghulâ. Sè bhisanan bân ten-tenan, ghuru. Akabin è Mekka bi' ghulâ. Dâremma? Ana'? Ready? Oh, sip, sip, sip. Jhâ' nèser ghulâ tako'. Arè ta' patè ready. Ya lah, lagghu'-lagghu', na', san anu, pasabbhâr. Bilâ la cè' soccèna, pas anu, ampo dhâddhi langsung rè ampo. Anu kan ngambâ'i biyasana ghi. Terjudhu bâris dhunnya akhèrat, na' poto soleh-soleha. Aduh, nèser ya. Mèkkèr ka abâ', ro. Salah kok, sè ka'dinto, Pak. Neng, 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 neng. Wes, la, la, jhâ' la bâlâi. Tako' aku. Èngghi, ampon, na', jhâ' patè dingngèngngaghi rèng-orèng. Tako' èbâlâi sè na' ta' ghenna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil azizil karim. Wa min kulli syai'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ ustad, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus Kiai Ali Hisham, Kiai Syakir Ni'am, Kiai Abdul Halim, Kiai Haji Toha, bân kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, yang terhormat keluarga besar Bapak Khairil Amin sareng Ibu Lili Herawati sareng Bapak Muhammad Sawi sareng Ibu Juma'ani. Yang berbahagia mempelai berdua, sè ca'èpon pangolo ghi' bhuru, sè haram la halal. Alhamdulillah. Halal pon, pasèpa'an. Nanda Bella Anakuita sareng Nasrun Minallah. Malar moghâ dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah mawaddah warahmah, tor tantona malar moghâ segera diberi keturunan yang shalihin wa shalihat. È dhâlem Al-Qur'an, singkat nèka. Nèka bapa'na empèyan kè maksa kan. Entar ka Roma kodhu bisa. Kaulâ mangkèn nèka andi' acara ka Ketapang, Sampang. Iki jhâ' rèngkèng la. Dhu mon nondhu', pas ta' molèya è Roma. Pokok kodhu bisa. Èngghi kon sakejjhâ', èngghi kon. Ngajhâk kanca ghulâ, Kè Syakir, ta' lewat ruwet ka ghulâ. Dalam Al-Quran yang dibaca oleh qori tadi, kalau kita pahami bahwa pernikahan itu akan besar manfaatnya, terasa faidahnya, terasa barokahnya, molaè ghellâ' dibaca, "Inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun." Bâdâ la ayatin lil alimin. Bâdâ liqaumi, bâdâ yasma'un. Bâdâ laènna. Artinya apa? Pernikahan ka'dinto bisa terasa manfaatnya, bisa terasa barokahnya. È dâlem pernikahan ka'dinto para rabu bukan selesai. Nèka awal dari sebuah kehidupan untuk ngaji. Orèng akabin nèka ngajhiyâ. Bânnè saporan, saporan, colo' bâk buru. Bânnè ghun apolonga tèdung. Ngajhiyâ. Aponapa ma' ngajhiyâ? Satu. Dua mempelai ka'dinto, maaf, ka'dinto pengalamannya berbeda. Dari orang tua yang berbeda. Dari latar belakang yang berbeda. Nèka mon ta' ngajhi satu sama lain, maka tidak akan pernah memahami sifat satu sama lain. Sè bâdâ ponapa? Tokar malolo. Itu ngajhi, ngajhi ya nèka. Sakejjhâ' aghi' ngajhi ya nèka. Ya, mon ghi' nyar-anyar kantha nèka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bâdâ ulama adhâbu, "Idza tazawwajar rajul faqad raqibal bahra." Mon rèng lakè' la akabin, nèka berarti la nompa' parao. Dhâbuna ulama, aponapa ka'dinto ma' tasyabbuh kalabân odi' nèka ma' èpapadâ kalabân tasè', polana odi' nèka persis tasè'. Kadhâng ka'dinto rejekkè lancar, sampè' aomba' sultan. Kadhâng para rabu omba' nèka padâ sakalè. Datar. Penghasilan, tar-datar. Kadhâng ka'dinto tasè' ka'dinto pas orot. Pas makè paraona kandhâs. Dhâddhi, bâlânjhâ dâ' sakalè. Dâ' emma iyâ, iko. Kan, sènèka, nèka yap-siyap sampèyan. Kèng bânnè ko'-nako'. Pengalaman, makè tanya'aghi ka Abah. Rejekkè nèka, sènèka, Dè'. Kadhâng la songsot. Kadhâng la dâ' sakalè, kandhâs. Makè Musleh. Wah, iyâ, kan mangkènan, Ka'. Kan mangkènan. Kaulâ sè akabin taon 96, pindah ka Madura 98. Kaulâ panèka sè pas andi'â bâlânjhâ èkabâlâ'â 2008. Pas bitong dâri 96 ka 2008. Haji pertama molaè andi' bâlânjhâ. Asal kandhâs malolo. Oh, bânnè ghun ongrot kandhâs. Ta' ajhâlân sakalè paraona. Èngghi, kaulâ nèka karowa. San Kè Syakir ngajhâr ka kampus, ghulâ kolakan ka toko, èngghi. Dhâddhi ghulâ kolakan nompa' sepeda lambâ', sepeda motor, kolakan jhâjhân na'-kana' kènè', alhamdulillah, gitu. Dhâddhi ka'dinto sepeda. Jadi begitu. Kèng nyamanan dâri tadâ' ghâllu, pas akhèrra saè. Katèmbhâng saè, pas akhèrra tompes. Lha, jadi sabelengngen. Artinya memang step by step, tahap demi tahap. Nah, dâ' kènè. Paham? Paham ini? Kadhâng omba' panèka para rabu, omba' nè santa'. Ghini bânnè makna rejekkè. Napa? Musibah. È dâlem keluarga macem-macem musibah. Tapè jhâ' ko'-tako'. Nahkoda yang hebat itu lahir dari ombak yang besar. Ngerti? Tenang. Nèka faqad raqibal bahra. Sè ruwet napa? Wa in wulida lahu. Mon la andi' ana' ghu'-lagghu', dhâbuna ulama, mon la andi' ana' ghu'-lagghu', faqad ghariqa, berarti la tasellem. Dhâddhi mon akabin berarti la nompa' parao. Mon la andi' ana', tasellem. Maksud tasellem napa? Sek-sek ècapo' ana'. Èngghi, ghi? Sek. Lerres èko. Ghuru langsung ngoca' lerres èko. Sek-sek ècapo' ana'. Kèng jhâ' paham bu ngandung. Jhâ' bu ngandung nèka pangoca', ma' ta' patè nyaman rèka. Dhâggi' wah la sala ngandung, calon sek-sek rè, bhunten. Bhunten. Anapa ma' sek-sek? Karena sè jelas sayanga ka ana', lèngsora ka ana', luar biasa. Karena mon ka ana' rata-rata tadâ' sè husnudzon, sudzon kabbhi. Conto, andi' ana' panas nem-malem. Lem pèkkèrra, "Dhu, dâ' remma yâ? Dhu, dâ' remma mon matè?" Padahal ghun panas, sudzon malolo. Padâ bân rèng kanto, pas ngèdhing kabhâr saporana, mandhâr-mandhâr salamedhâ. Pas tabra'an nèng polsek. "Wah, ana'na bâ'na tabra'an, è dimma?" "Polsek Larangan." Wuh, kaloppaè sè ngangghuy lebbâr. Burangkat bos nerabas. Sandhâ bâ' ka Polsek Larangan, ta' rèng ko-roko ana'na. Apa, ma' ko-rokowan? Pajhât ana'na. Dhu apa, Pa', jhâ' ghun tasrempet. Mon bapa' dâlem pèkkèran tabra'an, dâ' polè, pon. Matè. Matè. Su'udzon. Mangkana, ta' langkong. Urusan ana' nè krusial. Dhâggi' sè la andi' ana' sampèyan, pakowat, pakowat, pakowat. Karena ana' nèka lahèr langsung dhâddhi fitnah. "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Langsung dhâddhi fitnah. Conto, kaulâ sampèyan mon andi' ana' kènè', ayemban bân sampèyan. Eppa'na ngèdhâ. Ana'na nangès. Aro cermet, ro. Ta' langkong, yâ. Jhâ' ghun malaè kadhi' to. Dinah pasabbhâr. Bisa. Dhâddhi, nangès, ro. Aro, bah, ngoca' sampèyan, Bro. Wah, abâs mon eppa'na. Mon soro aghâbây kata'ap-sa'ap. Saporana, saporana. Kèng buktèyaghi kaulâ. Mon soro aghâbây kata'ap-sa'ap. Sala nangès ta' noro' ngemban. Bayi yâ jhâ' katokar bi' eppa'na. Pengalaman. Kaulâ ta' abhânta mon ta' marè. Iyâ, jhâ' katokar. Anapa? Panik, lesso, kabbhi bâdâ, nyo'-nyo' kabbhi, eppa' ngèdhâ. Èngghi, èngghi kan? Bhender, Bu? Lakè' anjâ' noro' ajâwâb. Sampèyan ghun tokang tèdung. Gitu nih, kan? Lah, ternyata tidak selesai di situ. Marè andi' ana', marè sakejjhâ' kompoy. Sala dâpa' ka kompoy, sayang emba, ya Allah. Sara'an polè. Ta' èngghi, ghi? Sara'an polè. Sampèyan neng-neng ghi' ta' pengalaman. Sara'an polè, dhâggi' nèka sala andi' kompoy. Wah, ya Allah, kompoy panas. Emban sè pelengngen, eppa'na bâdâ embu, ta' ollè sakalè. Emban sè pelengngen, "Dhu, dâ' remma rèya, dâ' remma rèya. Mangkat dokter spesialis ana' sè dimma rèya." Emban sè kepo. Eppa'na bâdâ embu, "Dhu, apa, Pa'?" "Dhu, empon. Ma' onèng, pareppa'an." Karo ghulâ mangkèn ècompo' ngombu duwâ'. Sè aghâbây la mangkat wa' ka Mekka. Sè mangkat ghâbây ka Mekka. Binè ghulâ dalam kondisi sakit gitu loh. Dalam kondisi sakit, sayang, Masya Allah. Èngghi. Dhâddhi luar biasa. Mon ka kompoy. Alhamdulillah. Panjenengan ampon ghâdhuwân kompoy? Belum. Ini pertama. Oh, alhamdulillah. Dhuli berri'. Lè dhuli tao. Siya, dhuli andi'. Alhamdulillah, ning. Alhamdulillah. Mangkana. Tenang-tenang, mangkana sampèyan. Mon ghunji ta' andi' bâlânjhâ, ghuru ghâmpang nyarana. Kompoyya kèbâ ka embana. Aro kodhu èberri' pèssè, ro. Pagghun kalowar pèssè nemma', ro. Mellè apa, Na'? Dâ' iyâ, ro. Mellè es krim, ro. Es krim èberri' 200, kan ghennèng ka bâlânjhâ. Ghulâ ama. Padâna ghulâ malaèn ka ru-ghuru, anu, ka mon imtihanan. Ghulâ ngoca', mon na'-kana' nèka usia TK, terros MI kelas 1, 2, 3. Mon terro berangkat ka sakola'an, jhâ' ocolè hadis. Berri' sango. La berri' sango, la mangkat. Wo, mon ghi' anu, Thalabul ilmi faridah. Wah, ta' berangkat. Tenang, Dek. Ghulâ ko belanja tadâ'. Ya, kèbâ kemban, la pakon èberri' pèssè. Alhamdulillah, tenang. Motor bânnya' rosak. Tenang. Kan rèya lambâ' saberri' pertanyaan ka ghulâ, ghulâ ghi' ngèssè neng masjid. Bagaimana hukumnya orang yang pekerjaannya setelah maghrib tapi tidak tarawih? Ya, kan rèya sè jhâ' rèng tang kanca rèya. Anèka fan ghulâ, fan berat saya ini. Bân arè nyettel pidatona ghulâ nèka. Dhâddhi, pas atanya ka ghulâ. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Cari kasab itu wajib, tarawih sunnah. Jadi, siar aja wah neng-neng deh. Ora, jhâ' rèng apal ghulâ ghânèka. Ta' langkong, ya, jhâ' rèng ghulâ bân bhisana roco, ya. Dhâddhi ta' langkong, la karena sanèka sampèyan ma' ngonjhâng ghulâ. Ya, la ta' serius pidato palèng. Selanjutnya, ghulâ sè atorraghi, ya. Empèyan mon terro ta' atokarna ghâmpang. Jhâ' arebbhu' mennang, arebbhu' sala. Ambu marè, pon. Mon ghi' èocolè hadis, èoco ta' bisa. Mon arebbhu' sala, empèyan la, ambu, Dik, ambu, Dik, engko' la sè sala. Sè binè' pangoca', "Enjâ' ka engko' sè sala." Pas bilâ sè atokar. Mon mempertahankan diri, "Engko' sè mennang, engko' sè mennang." Sapa sè mennang? Jhâ' rèng bâ'-abâ'ân pagghun andi' sala. Abâ' nèka pagghun andi' kalèro, iyâ jhâ' la nyamana manossa. Jhâ' ghulâ bân sampèyan la lambâ' la mon lolo hafal al-insan mahallul khata' wan nisyan. Wah, mon masa' nyama manossa nèka wa khuliqal insanu dhaifa. Bân macem-macem. Manossa nèka korang, manossa nèka lemah, pasti punya kesalahan satu sama lain. Mon ghu'-lagghu', ah, nèka. Ulama adhâbu, "Mon terro onènga setianya suami kepada istri, lihat ketika istri dalam keadaan sakit." Mon terro onènga setianya istri kepada suami, lihat ketika suami kurang belanja. Bukan ulama sè adhâbu. Mon terro onènga kesetiaan sesaudara atarètan ongghu, lihat ketika pembagian warisan. Mon ghânèka atarètan la ngalaè nalèkana pembagian warisan, iyâ la, iyâ la, iyâ la. Iyâ, pacan bân. Jhâ' kaka' dhâr ghi' nemmowa tarètan ongghu. Kèng malarat. Jhâ' rèng dhâ-kadhâng abâ' sè la ngala, sèttong nanas-manasè, jhâ' endâ' kala. Lah, nèka, kabbhi mon è dâlem warisan ka'dinto satarètanan ketika pembagian warisan, jhung la ngalaè tarètan ongghu. Ah, mangkèn ghulâ ta' bahas ghânèka. Bahas nèka. Mon sè binè' sakè', ètemmo satèyana sè lakè'. Kan mèkkèr, "Duh, sakè' manono. Dâ' remma, apasa?" Iyâ, parpa'an. Berapa bulan, Pak? 4 bulan sakè'. Ghulâ pajhâlân. Rèng sèra. Tapè neng dâlem atè, ghulâ pas mangghi neng è kètab. Oh iyâ, arè paya, arè cabut ghulâ. Tapè mon tettep abâ' aladhin satèya, berarti ongghuwân sè lakè'. Mon sè binè', terro tao kasatèyaan ka sè lakè'. Mon parpa'an rang-korang bâlânjhâ. Mon sè lakè' parpa'an rang-korang bâlânjhâ, sè binè' tettep satèya. Masya Allah, rèng binè' luar biasa. Begitu. Tapè mon urusan rejhekkè, ta' osa bahas. Mon urusan kebutuhan hidup, Allah sè nanggung. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kèng mon gaya hidup, Allah ta' nanggung. Ta' nanggung. Napa jhân sampèyan? Terro mobil kelas nèka, roma sè padâ bân nèka, Allah ta' nanggung. Napa jhân sampèyan? Kèng mon sè dhâ'âr, Allah nanggung. Pastè nemmo. Jhâ' nèka ghulâ ollè berkat. Lagi tawar jhâ-rejhekkèna Pangèran, sampèyan. Èngghi, mon masalah sè dhâ'âr, lho. Tapi untuk lebih dari itu, sampèyan kodhu alako dhibi'. Kodhu alako. "Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Mon marè sholat Jumat la marè, jhâ' ghi' toghuwi masjiddhâ, menyebar di bumi Allah, carilah rezekinya Allah. Ya, terro roma, terro anu, ya atorè, dhâr lancar rejekkèna. Wiridan sè empèyan ta' osa, "Awirid ponapa, Kè, sè terro lancar rejhekkè?" Setiap wiridan pastè malancar rejhekkè. Setiap wiridan, maca sholawat malancar rejhekkè. Maca istighfar malancar rejhekkè. Maca napa bhâi malancar rejhekkè. Sobung sè ta' malancar. Karena wiridan nèka namong media. Media, media untuk apa? Media menghadap kepada Allah, mengingat Allah. Karena napa? Sè aberri' rejhekkè bânnè wiridan, tapè sè aberri' rejhekkè adalah Allah. Paham, ghi, Dek, ghi? Dhâddhi, empèyan ta' osa rè-nyarè mana, mana napa, ta' osa. Baca napa sè kayakin sampèyan, tao Yasin, Yasin, tao Waqiah, Waqiah, tao sholawat, sholawat, istighfar. Ghini malancar rejhekkè. Tapè, awirid ta' cokop, konè'in. Konè'in ka kamma? Konè'in kamma sè empèyan yakin. Ka bengkel, ka kantor, ka sabâ, konè'in. Karena mon tadâ' ikhtiar, tidak ada usaha, rajâ fitnah. Orèng ghâlis, ompama, pas soghi sakalè ngadâ', usaha tadâ', orèng pastè langsung pas. Napa? Sakalangkong. Ah, ta' lèddu. Ngabudhu yolè. Arajâ rè. Tapè nalèkana abâ'na kènto ikhtiar bâdâ, lako bâdâ. Asompet lèsan orèng, tadâ' sè kanyangka dâ' kadhi ponapa. Dhâddhi, ikhtiar panèka, lako panèka mènangka notop fitnah bân kèng ngonè'na rejhekkè sè dâri ajunanèpon Allah. Palèng akhèr, ghulâ mangkadhâ, ghulâ sè pentèng la ta' sala kappa'an. Mèyan jâgâ no-mano, mèyan ambu ghulâ pon. Jâgâ atolè, mah korang èkodhâghi. Sè èbhirâ ngonjhâng la ollè 3 taon pon. Èngghi, mèyan ghi' buru, ghi' buru ghi' nèka kappa'an ghi' nèka. Terakhir, ghulâ pesan, ghi, empèyan è bân bâkto, Fatihah lakèna, lakèna Fatihah binèna. Empèyan mon atokar, pas andi' masalah bân lakèna, jhâ' ngabâlâ ka rowa, jhâ'. Ngabâlâ ka yâ. "Pa', ghulâ lakè nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka." Dhâddhi jhâ' sakèng ghighirâ, ghuru ghighir ka pottrana dhibi'. Empèyan sanèka ghi, Dik. Mon nèka la-pola, jhâ' ngabâlâ ka nèka. Ngabâlâ kowa. Paham ghi, Dik, ghi? Maka dhâggi' ghânèka sè ghighir ka pottrana dhibi'. Sabâb mon nèka ngabâlâ ka rèng towana dhibi', nèka ngabâlâ ka rèng towana dhibi', nèka wassalam, bas. Sanèka pas langsung èsambi pottrana, sanèka mara, jhâ' endâ' kala. Jangan begitu. Silang. Karena mangkèn rèng towana empèyan ampon atamba. Maka ghulâ matora, pong-pong samangkèn. Adâ' bekkas mattowa, adâ' bekkas manto, maka haram akabin bân manto makè la apèsa bân ana'na. Jhâ' di-odiyaghi. Ma' cora' mapan tang manto. Nyarè laèn, nyarè laèn. Haram. Karena nèka mahram alat ta'bid. Sampè' bilâ bhâi ana'na ghânèka. Haram. Mon bâdâ atanya, "Anapa lakè binè nèka mon andi' wudu ma' pas bhâtal?" Nèka bânnè mahram, ghi. Mahram polana musaharah nèka sihir. Mahram polana parkabinan nèka. Dhâddhi dhâggi' sala, saporana. Dhâddhi judhu bâris dhunnya akhèrat. Mon lakè binè apèsa, orèng kèng mon mattowa adâ'. Sampè' bilâ bhâi, ghânèka adalah, dhâddhi adâ' istilana bekkas mattowa. Ghuru rèng towa. Maka ta' pegghâ' wudu sampè' bilâ bhâi. Sènga', jhâ' tèngodiyaghi. Maka, atoro' dhâbuna Kè Karai. Kè Karai, Bhing, anu, Fatihah, rèng towa duwâ' ghulâ, rèng towa duwâ' neppa', rèng towa duwâ' nembu'. Fatihah dâ' ka mattowa duwâ' ghulâ, bân rèng seppo duwâ'ân mattowa lakè', rèng seppo duwâ'ân mattowa binè', bân ghuru ngajhi Fatihah ghulâ. Fatihah, pas maca Fatihah 14 kalè. Jumlana sè ghellâ' sè sebbhut ghulâ ghuru 14 kalè. Nèka ca'èpon nèka barokah. Barokah, manfaat. Nèka adâ', jangan setengah hati menganggap mertua itu adalah orang tua. Ghulâ ta' setuju rèng Madhurâ'ân jhâ' pas ngoca' ka mattowa lakè'an ngoca' anom. Ka mattowa binè'an ngoca' bhibbhi, nyanya. Aro bânnè nyanyana, embu'en. Embu' bâkon pècè' embu'en. Paham? Ghi, ghi. Empèyan bilâ ngoca' abah, la abah. Bilâ ngoca' papa, la papa. La papa apa kabbhi. Bilâ la mama, mama, bilâ la mami, ca'-koca' anom, kèra kan majhâdhi'ân apa? Ta' setuju kaulâ, tan, pas setengah hati, ro, setengah hati. Sè nèka, mèlè ta' adâ'-bidâ'âghi ka marèng towa, ka mattowa. Siap? Siap. Doa kami menyertai Anda, semoga gol. Siap. Lah, arè kan supporter kabbhi. Nèka supporter, ghulâ penyiar, pemain nèka. Demikian, semoga terjadi kegolan. Kèng ruku' parpantè sessa, ruku'. Sessa. Ya usah apa, sabbhâr bâ'na. Ollè bârâmpa arè la? 2 arè. Bârâmpa arè biyasana? Sangang arè. Nèser. Ma' tabâ' rembhâk bâ'na. 2 arè, sangang arè. Korang 6 arè. Iyâ, napa sabbhân, maca shalawat, jhâ' no-ano, na'. Tako' dhâddhi ana' dhâggi'ân temmo judam bân bâros. Sè nana, anu. Aduh, nèser, yâ. Ghulâ sè ana' sè akabin è Mekka, ghulâ atanya ghulâ ka bhisan. Dâremma? Ready? Kocan bhisan ghulâ. Sè bhisanan bân ten-tenan, ghuru. Akabin è Mekka bi' ghulâ. Dâremma? Ana' ready? Oh, sip, sip, sip. Jhâ' nèser ghulâ tako'. Arè ta' patè ready. Yâ la, lagghu'-lagghu', na', sanna' pasabbhâr. Bilâ la cè' soccèna, apa, anu, ampo dhâddhi langsung rè, ampo. Anu kan ngambâ'i biyasana ghi. Terjudhu bâris dhunnya akhèrat, na' poto soleh-soleha. Aduh, nèser, iyâ. Mèkkèr ka abâ', ro. Salah kok, sè ka'dinto, Pak. Neng, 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 neng. Wes, la, jhâ' la bâlâi. Tako' aku. Èngghi, ampon, na', jhâ' patè dhing-ngèdhingngaghi rèng-orèng. Tako' èbâlâi sè na' ta' gennap. Sè ka'dinto mator, korang langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.